Loupina le choi-atna jabolna Pakai eipeuvin ahi. Tuni kiti phat pha eipe kit uva, ni lungsetna khang, lungsetna hung sunga, milhing lou, milhasam, chule alenggam natong dinga jong mehbeh jong umlou, kilom jong kilom lou. Mihem, mi chu kihin, alungsetna le angailutna jal jeng seh ahi. Lungsetna hi, alungsetna jal a huhhingna eimoh peh a, angailutna jal a Lhagao Theng eipeh kit uva, avantil a eisomna jeng seh ahi. Hiche lhacha kin natong hi, vannoiya lhacha natong dinga vannoiya ngapdet le lun, Pakai amatah in kamin tah a eikou va, amatah in alhacha dinga eikilhantohna pa jal ahi. Chihna le thepna le kisonna imacha umlou. Vannoi leiset a kisun thei, kisonpi ding, kisong thei tamtah um lah ahi. Hiche Pakai in alhacha dinga eilheng pa hi, ama kisuh loupina ding joh chu ahi. Chulai a sopi mun tin le gam tin a insung mite ho chunga jong kakipah in, tua thungailha jouse chunga mun tina um ho chunga nachung uva kakipah in, jana salam kapeuvin, chule malsomna vangbohna thah thah nadon thu le, kei jong kadon, nei taopi ijal uvin kei jong kadong jing, nangho jong nadong jing uve ti kahen jong kakipah in. Chuin Pathen Pa, Pathen kathangvah in ahije. Tuni lha pha nadinpi dinga, thupi chu tahlah nom a dinpi ding Pakai in iti eiphondohsah em? Apengkul asumkon a chu dinga chun kahung ding, kahung dindoh chu ahije. Hiche hin tun lha pha na dinga chun thupi ding chu akisong a chu, akisong a chu Pakai a kisong hen. Sei kit kating, akisong a chu Pakai a kisong hen. Ti Bible chang simdoh nom jong aumin, hiche hin Corinth thotkhatna bung 1-na chang 31 kasim e. Pathen kamsung chu isim uve. Pathen vanga nangho hi Christa toh hingkhom nahiuvin, Christa chu Pathen a kon eiho chihna, themchanna, kisuhthengna le lhatdamna ahi. Pathen lekhabu a akisong a chu Pakai vangin kisong hen, tia kisun banga um ahi. Ti chu hi jong hihen lang. Chule Jeremiah bung 17-na, chang 5 le chang 7 kasim de. Pakai in aseiyin, eijamsan pa chu mo kachan ding, thithei mihem kisonpi a tahsan chu themmo kapeh ding ahi. Chang 7-na kachop khup. Koi hile kei eikisonpi vang phatthei kaboh ding ahi. Akisong a chu Pakai kisong hen. I Bible chang simdoh thei ni Papa Pathen vang phatthei boh peh. Phat kalhan doh te. Kapa vana mi, hallelujah. Hallelujah, amen, hallelujah. Lhagao Theng, Lhagao Theng, Lhagao Theng. Nahatna, nana loupina. Nei malsomna lu a kona kengtoh, kengtoh a kona luchang gei. Sunglam nang nakilu dimsetna kalhagao a nang lalna cha tahsa a jong e. Lujang a kona kengtoh, kengtoh lujang chan gei nang nalo a. Namalsom vangboh loupi kidang tah nangman nei malsom nei vangboh a. Kapa namin kathang. thungailha jouse chunga ka Pa aumna jon cheh uva, angaichat u, alhagao a tahsa hinna, alungput boina, ajona hiche thupi mangchan nang khoi dingin ka taopeh e. Akisung a chu Pakai kisung hen. Mihem in ka kisunpi nau hi kam ahin, kisunpi dinga na neisun chapa neipeh u vang hi, hiche Christa lhagao nei mi ho vang hi, kisunpi nang hi kisunpi lou theilou muna nei koi u. Hiche hi akisung Pakai kisung hen ti hi ka Pa, na deilam tah in na thu jo dingin Lhagao Theng na lhacha leivui a bula na hung pang ding. Ka ngaidan, ka pom dan, mihem panlah a phat ho, seithei ho, mi ngainom nom na lang pa chu seidoh lou hilou joh in, lhagao a titah jeh a, sunggil lhagao a neh thei ahi. Lhagao Theng nangin thungailha te na phatchompi le hin, ahinna gam thu ho khoikha nge dingin, na lhacha dang dinpi dingin, Bible chang na thutheng ho ka sem ho toh na lhacha mang ding. Chule angailha ho, amasatah in nangma koma kahung kilhan doh uve. Muntina insung mi ngai ho chung Pakai, akhohna lam u hi, vannoi leiset hi, lungsetna khang hi, beikon ahitan. Na mitheng la lahdoh tengle, anunga dalhah te chang umchan ding jong na thubu ahin kasimdoh cheh uvin. Kisih jongle geisang nikho la hung lhung ding ahi. Hallelujah, amen. Ka Pa, ka Pathen, Sodom Gomorrah phaijol kihal lhahna a chun, nuija leuvin phai, Sodom Gomorrah kihal lhah ding chun, Lot achanu teni toh kihe, khangdong teni hon jong anuisat uvin, nuisat ni kichai pon. Na thu hi nati hi, nati hi, nati lou chu nati lou. Halvam ding nati chu nahalvam in. Anui ho jong nui tahsan lou vang chun, akalal deh pouvin, akathou thou. Mi ijat se hen nang phamo jongle, setna in chupdan hen, Sodom Gomorrah phaijol chupdan jongle, na mitheng te huhhing chang masa loi dinga nalhandohsa insung mi, nalhacha Lot le insung mi vang chu naladoh thouthou ve. Hallelujah, amen. Na thu hi nil theilou thu ahi. Noah insung gam a jong nati bang chun, vai, Noah nalhacha hi nuisat na nang. O, ama jong hi mithem chihna le thepna jong neilou tah jong himai inte, miching tah, mithem tah jong chu hinante. Hinla ka Pa, ka Pathen, achihna hi kisonpi lou joh in, aphatna jong hi kisonpi lou joh in, akisong a Pakai kisong hen ti, ama sunga nang na um a, nang sunga ama aum, na thu hi thon lou ahi ti asui jin, min nuisat jongle, leiset twi achup phat in, a insung mi le amani te napuidoh asohcha thouthou, loupina Pathen chang hen. Tun jong hiche ka nam sung uva, ahilou, sopi mun tina um ho, a insung lam u ahin, ama hinkho ahin, ka Pa, thil hi hung lhung ding ahi, hung lhung ding le hung lhung jing. Hinla, lungsetna khang limkui ding kon, houbung neipa, thisan a chodoh pa, ahung ding, ahung ding, ahung ding. Hijeh in kisihna khang lim masang, kisihna hi hung geisang masang, phat kanei peh, tuni dan tah, tu tah hin phat kanei ti hedoh chen. Sunggil lhagao va titah a malsomna thah, vangbohna thah adon theina uvin. Hiche thupi hile Bible chang na khun en lhan doh in. Asung uva ama hinkho chunga damna hi selna napeh a, lhagao malsom vangbohna thah thah, na vangbohna malsom jinga, tahsan a kalchoi jinga sunggil lhagao tahsa a, na loupina na phonlhah a, malsomna thah thah adon jeh uvin jong namin kathangvah e. Adon be kit jing jeh jong kataopi kit nalai e. Malsomna thah thah, vangbohna thah vangboh ding phat hoiya kahinkho nahung kilhandoh in. Thokit ka Pakai Jesu min katao e, hallelujah, amen. Akisunga Pakai akisung ham? Akisunga Pakai kisung. Mihem in Pathen akisunpi hi, kisunpi hi neo laiyin jong, ipa akisung, kisunpi ti chu ipa chempong jong chu akisungin, ipa chempong chu ipi ham, ahem ding ham, ahilouleh ipa chu ahat ding ham, mipa sanga chu ahat ding ham ti khat hi kisunna khat jong akinei ji. Hinla, hiche kisunna kiti pa chu tunia lhagao lam thu, tonsot lam thu, van le leiset sempa ipau, thisan a achohdoh chate, hingjing ipau, eihuhhing pau, ikhohmana a dinga eikithopi diuva eipeu, eikithopi Lhagao Theng, eisom diu vanti eipeu. Hilai tuni lhah phatna, akisunga Pakai kisung ham kitina pa hi, kisunna ding neilou te in, kisunna ding, kisunpi ding neilou te in, kisunpi ding nan aneisun achapa ihin peh nau pa ama ahi. Chule laiya Jeremiah sima chun, kei eihechen pa bou kisung ham. Chule mihem ama hina, ama a tahsanna, mi ama chun kisunna chu tahsan da. Ahe e, mihing lhoh hetna aumin, lung le, chi lunga hetna le lhoh hetna hi aumin chi. Hiche hi hetna pa chu lhagao a hilou, sunggil lhagao a, Lhagao Theng Pathen in aphondoh hilou. Hetna, chihna, thepna jong mihinga, Eden a, Satan akhoiset tasa neisa lungput, lunggel ngaitona hi Pathen lama dinga hi kidah umle, Pathen lama dinga hi man theilou kha. Chuchu chu ipi ti ding ham, tulaiya phone mun tina inei uva, a SIM card iti diu ham na, man thei talou. A SIM card chu um thou a, ase ta, iti sena ase ji hum. Man theilou ti jeng taute. Ase. A SIM card umlou hilou. Um a. Man theilou. Kho langa, central langa toh jong. Central lang jong, central langa kona thil hi ladoh thei talou. A SIM um a, a SIM card um a, hilai dinmun chu, a phone chu nei vanga, kihouna thei talou. Mun danga jong houna thei talou. Central langa kona chu hung kikah lha, hiche hi mun kijopna um talou. Hiche banga mihem na pa lungput pa setna le. Hilai hi kisei laiya, sopi phabep khat hin, eiti loi hin, ihet lou lutna chu, mihem lam hi anol behseh ima louvin asei in, asei mang kei e. Ti loi um thouva, kei jong kati thouva. Aumdan chu, hichu chu mihem in ima bol theilou, ti lang hi, imacha abol theilou, ti hi, na sopi pa uvin, chu chu kaphang sei chu kadinpi hilou. Bol thei behseh hi a. Ibol thei behseh uva, kabol thei behseh a. Chih jong chu kachih thouva. Chih iti pau chu. Mi kitetna langa chihna pa chu le kei dinga khama chu. Chih thouva. Hetna um thouva. Thil dinmun chu kanei. Amavang chulaiya hetna neipa dinmun a umpa kiti chu. Ijeh uva phone a SIM card se tabang khat na chu Pathen lam sanna thei, Pathen lam nailutna thei um talou. Midih khat a khat cha um tapon. Pathen hol a, Pathen lam sang a um pon. Alol ho mulhan kot kihong ja bang. Anal noi gu se gu um a, keng u thisan su ni ma, ajang khai um. Midih khat a khat cha a um poi kiti lai, Pathen lam sang hol a um poi kiti langa. Pathen lam i san diu tina pa chu. Bol thei lou hi lam hilou hin. Bol thei behseh chu hijeh a ama vang. Bol thei nalai tah le, ka bol thei nalai tah le, hiche langa thilpha kana het nalai a, ka chihna le ka het nalai pa joh chu van lam tonsot lam a man thei hilou joh in. Hiche chu cross a eikhetbeh peh uva. Chuche chu eikhetbeh peh uva. Chutah a chonset chu atha a, avui a. Chutah a hi ni thum ni a Pathen chan a Lhagao Theng akaithou ni a. Hilai a hi. Hiche chu van lam hin theina, hinkho thah itiu. Chalam thu goulu cha hithei, hina ding joh chu. Michonse te, michinglou hilou, chihna chu, Satan khoipol chihna. Satan hetna, kho hetna, chihna, thepna ama lai kiladoh pa jouse chu, Pathen douna joh chu ahi, ahina pa chu. Ipi jeh ham ti chu. Eden hon a, Satan Diabol gullui, lhempu, joupa, tolthatpa, agalutna, agalhep ma kona chu. Hiche ama a um, chihna le thepna jalai a, Eden a kona nodoh nunga jong chu. Neisa, Eden a gullut masanga neisa lungput chu neiya, man thei hilou na. Tonsot lama ding man thei lou. Hiche lai pa chu. Hiche lai hi hetchet lou. Chuchu, sopite a thungai lhang langa hetchen thei lou ti pa hilouvin, hetchen thei lou khat hi aum a. Chuni neisa, nei chu phalhom a, nei phat, hetna chu phalhom, phat la phat lou ding chu Jeremiah a kisei chu. Min, ama, ipi ti da, achihna iti da, na, ama ahetna chu, hichu chu kisonpi dan. Thithei mihem kisonpi a tahsan chu themmo kapeh ding. Chuchu mihem khat na pa, chuchu Pathen Lhagao Theng khoikhahna chang khalou. A Christian hina kum 50, kum 10, kum 70, kum 80 hitam, kum 20, 15 hitam a. Christian ahi sunga laiya, Lhagao Theng Holy Spirit in khoi khalou, jap khalou hinkho, khat dinmun chu hinkho. Mihem khat a dinga chu. Hetna le chihna hinkho um pa chu, Eden a nodoh nunga, hetna pa chu aum pa. Chihna le thepna chalai ang chu aum tho pa chu. Chuchu, na sopi pa uvin, chuchu asei bei, asei bei. Chuchu asei bei hilou joh in. Chuchu nei behseh jeh a. Neilou hilouvin, chihna neilou, thepna neilou hilouvin, nei behseh a. Thilpha chu abol thei le, bol thei behseh a. Chuchu, sena ahung lha, lhepna ahung lha phat na. Hilai a ipi ti ham, Eden a chu. Genesis bung 3 langa, achai langa chu. Hiche chu, eiho lah a khat tabang in aum tauve, ati leu. Eiho lah a na, eiho lah a khat tabang in aum tai ta. Pathen in, Pa Pathen asim kha leu. Hiche chu chihna le thepna chu thilpha bolna hetna chu. Iti hiche chu, lhacha khat chun asei bei jeng ham. Hiche chu sopi, hiche ka chapa, ka tupa, ka upa, ka naopa, ahilou le ka golpa in. Chuchu asei bei jeng ham ti chu. Sei bei lang hilouvin. Chuchu thanei le jungkhoh kut kut ti pa chu um a ahi jal a. Chuchu vana ka Pa phu lou chu phu hilou. Satan in hiche Eden a ana phu. Muchi ana the. Eden a alimlou semna pa semtha lou. Semtha talou. Ipi a semtha lou. Hulou jong thanoi gilou ang sene pa lungsim bu phun kamjang altar gu nupse to lou. Toltha ho, neh gu chah gu ho, mi seiset damda tou ho, ju neh mot chon ho. Chi ho jouse hi. Chuchu hoiya hung kon ham? Akonna chu. Ajeh akonna lung hi a. Lung chu ama Pa Pathen tahsanna dinga, tahsanna phudatna dinga sempa chu Eden a pa chu. Hiche mi masapa chu, mi masapa a, chulai kah a chu, imacha tulou pa, hiche thelut lou chu. Satan ga chu athelut pa, chulai pa. Lung chu tahsanna a, tahsan pa, asempa Pathen ahingpa, tahsanna dinga asempeh pa chu. Lhempu Satan melma chu, tahsanna anei ta jeh a chu. Anei jouse chu, lhagao seh vana chu, thi hilou chu a. Hiche tua, ahetna jouse, hetna jouse chu thi, tahsanna jong chu thi, jouse tahsan ti jong chu, thilpha bol jouse jong chu, Pathen kot side langa dinga chu, ima hitalou, ponse, ponse, tabang beh, chonset neilou, chonphat jong chu, ti dinmun, chulai tah dinmun chu. Hia chu mihem panlahna ti pa hi, panlahna van ka van lut nomna, ahilouleh Pathen lunglhaina ka bol nomna pa hi, Satan a joh ahi ti hi. Chuchu chu, hilai dinmun pa hi, athu langa hi, ala langa hi, ipom thei uva, isah nom uva. Hilai kasei chu, ami chu kangoh nailou hin. Chulai hi, athu hi, pom hi aha, aham. Hilai dinmun ho hin. Hia chu mihem na lampa, ama toh bah nomlou, ama toh bah leu na, nodoh leu hina pa chu, hoilai a um am ti chu, hiche semti a, mihem asem a, asempa, mi khat mitheng, hetna kho hetna jouse theng, hiche a pa a chu, hiche chu, suhpol ahi phat na, man theilou, pha jong man thei hilou. Chulai jouse chu, tun te tu bang khat a chu, then chu, then. Uicha thikam khat then chu, kisop thengset hen lang. Phaten, sogu vei sagi vei, surf in kinu hen lang, ahilou perfume kikap hon a pat son in, ahilou le din kithi hen lang, kithi hen lang, ahilou le, tia chun dut la hon kilha kit hen lang. Phaten kibol lang, 12 vei, kisutheng hen lang hile. Na bu kong, na bu nehna kong a chun, na pom thei dem, neh tha thei hi dem. Ahilou le, chu kikoi le, na gel u ipi um dem. Thu ngai lha lang ho. Theng talou ding ham na chan geiya 12 chan geiya. I bol. Tuti theng lom lom chu, itin tuti theng lom lom chu ka tahsan lou da. Ja son pa la. Hala, sopite la, dang hin sei teu le. Iba pom thei lou, hiche na kisop theng se chu iti pom thei lou da. Iti neh thei lou. Ha. Aning ki lang pa chu hi na. Iti aning ki, ning ki da. Athan, uicha than, thikam than ahi na chu. Iti soma, soma, iti bola, patchon in, dun in, iti kibol hen lang, in khu chu kijong le, athan, thikam than ahi na chu, bei thei lou dinmun chu. Chi hi, hichi hi hinkho hi, setna lha a, melmapan alhatna pa, chulai dinmun chu pa hi. Hilai a chu, hichu chu, thikam ti chu, Pathen lama dinga, Pathen lama dinga hi, lung hi, lung hi hinkho kiti hi. Hilai kei chu. Itobang kibol hen, itobang hinkho hi, kibol hen. Dan pha chonphatna in, iti kibol hen nang hijongle. Chu, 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 lai chu isei chu. Hia thilbul neocha khat, chu, chu kasei ne. Jong chu mi louva alut le, ipi. Alut lou le la. Alut lou jong jong, alut jong jong. Chu chu ipi tina chu. Jong ahi, ahina chu jong ahi ja na. Ahile, haosate louva, ana lut nin ne jou kei in, amin chu na. Jong. Ahile, mi houbung upa pute louva ana lut nin, so, jong 80 jar 20 ana lut nin. O, ka lou chai tam te tin, aga chi in. Imacha ne louvin, jong chu, ana potdoh in. Kihol lal tah a, alou neipa, houbung upa pu chu, aga chi a chun. Avet le, imacha ne louvin, ijong changphung neocha khat changmai dong jong ana ne louvin, apotdoh tai, amin chu la. A? Aneh lou kati. Akhoh tah uva. Akhoh tah uva na kipa um e. Donbut lou sanga chu donbut kipa um a na, chulai chu. Nui ho te. Kipana thupha ti chu nuina ahi a na. Kah a na. Kah a chonset phona kilhan lang chu lunghel um tah a na. Sopinu. Iti taovin ati, na chonset pho ta, iti kabol a hijongle, sei ding jong chule, kakho che, kakho che in. Ati dan a chu, hilang chu, Jesu hinkho hilou jo. Ipi ta, chuchu ajong chu, aneh le aneh lou le, in apoh lou banga. Mihem chonsetna ilhah nau pa, Satan in ana lhep lhah, Satan lung iput nau pa, Satan lhagao inei nau pa hi. Pathen lama dinga, man thei ahitalou, ijouva phone SIM card se tabang dinmun chu chu. Hiche a kona hi, ipi dinmun hiti tabang, Pathen chate chu, itobanga kon ham. Chuchu huhhingna chamkim chung ma chule, sermon jong Pakai jal in, Pakai in eipeh bang bang u chun hichu ichepi uve. Chuchu hi, pengthah thu ding thu isei pouvin, huhhing channa ding thu jong isei, van lutna ding thu jong isei pouvin, i-ina joh u chu isei doh u ahi. Mi chonset chu iphon diu, mi chonset chu ikilhan diu, ti pa jong akisei poi. Chonset hi, chonset lhana, chonset lhana, gamnoiya, chonset jouse iga phon soh keiya, ihung kitna ahile, keima ihung potdoh le, ina ilhun le, i-inko a ga kilhung chu na. Ipi a ihung ko, i-inko kati nu chu. Hujon, thalhoi gilou, engset, nepa kulu, sumu phul kamjao, hanset, munset, hichu chu, hoiya hung kon a, lunga kon hi ana. Alunga kon pa lung hi tahsanna, aphudatna pa chu phutdat lou joh in. Hichu hi chonsetna pa, hichu hi chonsetna pa joh chu kiphong ji a. Abung thing chu bodoh ding kiti henlang le, thing chu bodoh ding kiti henlang, tha ding kiti henlang le, aphunga bodoh ngai a. Tua chu aga chu, aga kilou a, kokhuh sunga kikoi a, lei kivuh a, lei kivuh a, aphung thi dinga kibol chu, hilou, aga phana ga ji chu. Chuchu, hoiya, thing chu, chuchu aga chu aphunga ga ahi a, chubang dinmun chu. Hiche Calvary Cross a, phatna le dihna, dihna kitahna kiti ho jong hi. Kitahna hi vannoiya kitah lou, umlou pi chu. Mi kitah tah tah, kitah tan dan chu. Kitah tah jeng ama jong, kitahsan jeng ana. Chuchu chu. Ahinla ahinkho a, Christian hi ahinkho a Lhagao Theng Holy Spirit, hoi chang kha lou. Ahivang a mi kitahna, ijou a iseina pau chu. Jong lou va lut na jong lou, jong alut lou jong lou, jong aneh jong lou, jong aneh lou jong, jong. Ati chu. Hichu ni ahina, apen kan jong, jong chu, apen kan hi a chu. Ama chu amin chu khel thei lou. Hiche banga setna, melma Satan, melma Satan thu hi, abumna hi, ahin jopna pa hiche lung le, hiche hinkho chu athi, hi lhagao thi, chin chin a tahsan thi te. Ijouse hi, thi chai vat e tina pa lai chu, hichu isei doh na. Hia chu aneisun chapa, aneisun chapa Jesu Christa chu eipeh uva. Tunia kisong Pakai kisong hen tina pa chu. Mihem hi jalai a chihna le thepna, chihna le thepna thil tamtah hi nei um thou va na. Hiche hilson, lhacha Paul hilson, hilson thu iti jong hi, hiche ichan gei hi hetna. Abu a kona ichan gei dinmun chu, hiche hinkho hi. He jing, he a, by heart jing hinkho hi um a. Ama vang hiche laiya kisong a chu. Hichu chu Pa Pathen in mo kapeh ding atina pa. Hilaiya tuni a hi, akisong Pakai in kisong hen atina pa. Hilaiya hin thil khat kasei de. Lengte, Thotnina Lengte bung 5na chungchang Naaman, Syria sepai je lamkai pa Naaman miphah pa thu chu kaneocha kasei de chu chu. Ithupiu chu akisong Pakai kisong hen. Hilaiya tua kisonna inei nau pa Eden a khoiset nunga mihem a kisonna aumlou chu. Chuchu Pathen lama kisonpi ding umlou, Pathen in akisonpi thei jong aumlou joh chu pa. Hilai chu isei na. Naaman miphah pa chu, hichu chu hiche Syria lengpa in, ama jal a gal ajo a, ama chuchu hinkho hi, gal hat tah hi, ama vang ama chu aphah. Aphah ati, aphah chu hichu chu mihem hilaiya hi society le pangdoh theilou. Hiche hinkho hi lhai jon jon u tin. Nilai a thu hi kasei got u. Hiche lai a hi ipi dinmun um ham? Chulai a Syria mite hon Israel mite aga sim uva, aga bol uva khu, numei chapang khat in, nungah chapang khat hi ana mat kha uva. Ana mat kha u chu, chu Shua pinu, Shua chu ana pang a, Israel numei chapang khat chu. Chule apu nikhat na, akisilna hi aga vet na bang, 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 ati ham. Apha chu Pathen jal a, Pathen loupina jong hija. Nam hi tuni chan gei apha ti jong kihe kha a, kei jong kana he kha a. Sopi thu ngai lha lang ho jong, nam nahet kha u lou chun chun la kahe pon. Eiti lou hin, keima kahe ni a. Ahile chulai mi a, ahile hilai dinmun chu i ati ham napha. Ama chu le sepai ja lamkai hi Syria se, lengpa khat na tuti ja, atuti ja lom lom chu. Ahile lai phat khat na hi. O, hilai a Israel asohnu, Israel nungah chapang nu cha chun, apinu koma, pi ti le ipi ham ti, na kapu khu na, khulai a, thim, tulai, le, tao lolhing pa ti di dan na, tao lolhing khat hi aum in. O, Elisha khang chu na. Chu chu aum in, chulai a chun, kapi hi, kapu hi na pi, kipu hi na la, tao pen a dam jeng de ta. Asei phat na, atepi, chu, apakainu jong chun, apinu ti tao te, jong chun, i o ati a. Ajeh chu alung a asukha phat na, aloipa koma asei a, chu Naaman miphah pa jong chun, sepai ja lamkai, chu ama jong chun, lengpa koma, Syria lengpa koma aga sei, Israel lengpa koma chu aga sei le, apha jeng chu chen lang khat jeng tang ati a, sepai toh ahi toh, lai a hi sana cha, dangka 30,000, sana chang, sana chang, na, sana chang 6,000 toh hi apoh a. Chule ponsil jat chom chom, ponsil lul, hoi tah tah, tu 10 hi apoh a, che ta. Che a hi, ama ache uva ahile, Elisha in, chilang a ajot nauva, ahung lhun masanga Elisha, Pakai lhachapu chun ana het phat na, Gehazi asohpa, Gehazi koma chen lang, gaseipeh tan. Gaseipeh nang. Jordan vadunga chun sagi vei, sagi vei hitin. Hitin bol hen nang hile, apha chu dam tante. Chuchu Gehazi chu a, agaseipeh le. Hiche Naaman sepai ja lamkaipa chu, tu umdan chu security guard toh tulai pa general khat in na, khat ti ho chu ga kisei la mai helou ding, ichan security, ichan mi hin ja um hon nahet diu ahi a chu. Hijong, jingkah khat ham army a kium ja chu. Army umdan chu neocha kaga sei. Le, chulai a hi, ahachang chu thah behseh a hi, Jordan dunga khu sagi vei, general khat, hitabang milen, milal kapu lengpa in, eija bol chu, Jordan vadung nen deh duh lah a khu, sagi vei ong. Kei chun mi tao lolhing ahi a, mi sudam thei ahile, thao jong hin podoh intin, ipi pi hin podoh intin, ihung intin, mi eimai ven, eichu le nam, o sir, kapu eiti le intin ti hi chu lou. Vannoi leiset na hi, eiti lou hi mi vangpha kei, mi kiching hen nang hile, akikiletsah ding na, kithem hen nang akikiletsah ding dan na. Pasal khat pan, kagenthei lou lou nin, kalu kathem le, kahitpi kathem, katho kathem le, ka-ehol kathang he ti dan dan a chu. Akisei li, akisei mang dan a chun. Ahile lai dinmun chu, hinkho hi, itobang dinmun, agenthei dan te. Kigenthei, hahsatna gentheina hinkho dinmun um pa ho hi. Lha a chun ijat nahi ham ahilou le, itobang, side income ijat hi kilep men ti le. Chulai vang chu, itum ma chu gapoh thim hen nang, imopohna, isum muna ding ho lam jong chu tam thim hen nang hinkho hi ana le, kei deh deh jong hi, akiphat mo mo hi toh, neihet bang uva. Chuchu ama jong, chulai a hi ipi ati ham le, lunghimo ta, lunghimo a. Chulai hi kaseidoh nom chu, akisong Pakai kisong, lunghimo a ache ta. Lunghimo a agale phat na. Asoh akol ti taute, akilhonpi ho, amanchah ho, kapu leng, kapu, sir, pu, hiche taolou lhing pa chun ti taute, eiho het theng, tulai pa vai het thei diuva chun a. Hichu taolou lhing pa chun, Pathen lhacha pu chun, akhoh cheh atam jeh chun nabol ding chun sei hen lang le nabol jo ding. Tun bailam behseh in imacha lah lou tina ahi chu. Assam hina, officer, sipai ahina kisonpi toh. Akisonpina chu dangka 30000, sana chang 6000, ahilouleh, ipi ham ponsil lul, tu 10 chu chu, ga pe ding. Oh, sir, hoiche ham, hoiche ham, hoiche ham, ta me, nem ten chu ting le, psh, ati na. Ti lai te, ta asan doctor, ga nu dut dut hen lang. Ti lai a chun, na dam tai, ti, ama kisonna chu na. Ama kisonna chu. Chi a, Jordan vadunga, army sung mama chu. Nge se chu saja thing thama. Sepai ama jong chu. Na sepai, a sepai a khut noiya um ho chu saja pi ten din le tou jong chu abol sah mai thei a. Hiche din na chu aga kila ai le, a chang tha ba. Kan dalha Damascus kho le gam a, Pharpar vadung, Abana vadung, hoi tah tah, tui chim seh seh um a kho lai. Tua chu hiche lai a khu, iti ong tia. Aseina pa chu, akison, ama kisonna a chu. Thil imacha ithei lou in kho la. Asoh akol ta ho, atoh khompi ho te taute, anungjui ho an kapu. Dangka 30000 a chun, 90000 ti jong le nabol ding ahin. Sana chang 6000 a chun, 30000 ti jong le, achang sang nabol ding ahin. Ponsil lul 10, ja chom chom 10 kiti chun, 60 kiti nang, nabol ding ahin. Tuni a, kho langa, sana dangka jong ngailou, mali jong ngailou. Asei chu ipi ham, athu chu na. Chu athupi chu chu na, chu. Thupi chu chu. Chu thulhun lui a. Hiche lai a, ati phat na, alung chu hung kihei phut na. O, ama kisonna sese a dam thei lou. Agel tabang a, angaidan apom dan tabang a. Asana da asah ba le hin apa chu. Damna pha, damna hilou chu ahet chet phat na. Hilai a, lhacha ho thusei chu. Lhacha ho tuni a. ABC helou ho, in le lou neilou ho, lhacha ho thu hi, sap le leng hon, mi loupi tah tah na ngaito, aga ngai ding kiti jong chu, aha tho hi chu. Kei lamkaina tabang hi hen ahile na. Ahile chu phat na, nopna anei ta, Jordan vadunga cha chu. Hallelujah. Apha jouse hi thinghel jenga, avou chu naosen vou chah bangin achah sehna adang. Ipi ati pa? O, Pathen dang aum ahi, Pathen dang hou ding ahi. Kapu kathilpeh hi. Sana chang, chu, dangka 30000, sana chang 6000, ponsil lul hoi tah tah, tu 10 chu kilah jeng, heng jeng Pathen mina kasei, kalah lou ding ahi ati. Sakol pol nei pohkham, nagam leiset nei pohsah jong ati a. Loupina Pathen chang hen lang. Chulai chu ipi ham, akisong a Pakai kisong hen, ati na. Mi achihna lama hetna chun, chule khat a sei kit, keima eihechen pa bou kisong, mi ama achihna le themna chu kisun da hen. Chuchu kamo chan de ati na chu na. Hilai tuna la, akisong. Chuchu ipi ham chulai hin khu chu. Atu jenga Pharpar vadung, Abana vadung Damascus khoma hiche laiya chu, tui theng tah tah um ahilou na. Miching tah tah, mithem tah tah um ahilou tulai jong. Miching um a, mithem um ahilou. Ahilou na mi hausa tah tah um ahilou. Mi nilthem tah tah, ijat tabang dinmun chu um a ham. Paul in chulai hi ahin sei kit na. Miching hoiya um a, mithem hoiya um a, mi nilthem lawyer hoilai a um ham ti chu. Ken jong chulai kaseina kahinkho a, mi chonse chonsetna, van lut ding ahilouvin, meidil jong lampi titang ti pa chun, ipi ham chulai ke, hilai a hi, ipi dinmun hi, kanei am, kamu am chulai kikah a chu. Kavet le loupi hi kasah, loupi hi kasah behseh na chu ipi hi ham. Hilai a chonphat vanga hi ding le seilou. Chonset vanga ding chu hi hinkho na, kidihna kitahna dinga khat hiche jong hithei talou dinmun hinkho um ma pa hi. Tunia alungsetna jal a, alungsetna jal a, alungsetna jal a manbei a huhhing eikipeh jal a, loupina Pathen chang hen lang. Nang jong napeh a sopi, alungsetna jal a michonse kouva hung kahi tia, michonse jo. Chuchu tunia, hilai a, Naaman miphah pa, milentah pa, sepai sap pa, miphah pa chu, aphahna pa chu, atheina le, asana dangka, ahiloule, abana vadung jong chu, theng jongle, Pathen thu, thupeh hilou jeh a, Pathen thu panglou, lhagao thu panglou a chu, lhagao theng khoilou a chu, pharpar vadung chu theng hen lang, abana vadung jong chu theng lheh hen lang hijongle, boh lheh jongle, ama get dinga boh lheh hen lang, Jordan chu i Pathen kamsung sua sagi vei, sagi vei. Hiche hi michonse te chonset, ui le lut, hinkho a Pakai, mithi khol khol a, ni thum aga chamna, Jordan thina, Jordan, hallelujah, ama, chonset lama ithi uva, ama hinkho thah Christa ihin theina diuva, Jordan thina, Jordan a, thisan bol a, ti eikiladoh u. Imin u chu, thoukit cha, Pathen cha, thisan cha. Mose chu tui lah a kiladoh ahi a chu amin chu Mose kiti ima. Chule, Adam chu, houbung hi Adam, houbung hi Adam na agu a kiladoh. Chuchu ipi ase, chuchu ipi ven, Christa na agu a kiladoh, houbung kahal kiti hinkho hi. Aloupi dan, loupina Pathen chang hen lang. Athenna le, achihna le, athepna le, aboltheina le, apeh le, adei ataitar pa chun phah, melma Satan in asuhset, lhagao thi, mang, bei, thenglou, hatlou, imalou, Satan cha, tahsan lou, hiche hinkho hi. Hiche hi chulai tah pa dinmun hiche hinkho hi. I Pakai Jesu Christa jal a, hiche hi chonse in aman apoh a Calvary a apohdoh a, hiche chulai. Phat ding iti na jouse lolhing lou lai pa hi akhetbeh a. Pathen eiho lah a, khat banga um tai, kiti lou pa joh chu akhetbeh a. Vana chise theilou Christa Jesu a chu eikheldoh a, nakheldoh a, thokitna hinna eipeh nau pa hiche lai chu. Thina Jordan, Christa thisan so sagi, o sagi, ni sagi, akaithouna, hiche kaithou. Chuchun ipi ham lai kikah chun. Chuchu chu, akisong a Pakai kisong, nachihna, nathepna, nahetna, nagili taitar chun kisong in ati hilou ven. Thokitna in neipeh uve, i lhagao a, Pathen lhagao in achenchil a. Hinna lekhabu a min chu, min kijih lutna pa, hiche thutah chu, hiche thutah, hiche lhagao chu ilungsung uva jihlutna um a. Loupina Pathen chang hen lang. I lhagao Pathen lhagao achen a, achenchil a tahsa jong lhagao theng in, lhagao theng in achenchil a. Tahsa thi thei pang lhagao a hin phatna chu. Chulai a hi, akisong a chu, Pakai kisong hen tina pa chu. Hilanga kakisonna le, nia, dih le pha a, kakingaita lai tah pa, Pathen lama dinga ponsen in um tah pa, cross a akhetbeh peh a. Phatmo jeh a joh chu, miphapa chu, miphapa eipeh uva. Dihlou jeh a chu, midih Christa chu, ijoi simdoh chu, Corinth a. Kitah lou jeh a chu, mi kitah pa joh chu eipeh uva. Itheng lou lai tah joh, atheng lou lai huna dinga chu, mitheng Christa chu eipeh uva. Hallelujah. Midih lou te, kidih, lung kidih lou lai tah chu, lungdih Christa ahi ta, dihmo thei lou, tonsotna, dihmo thei lou, ahi ta, kabi dihmo thei lou. Alung chu alung hin, ahin hui, eipeh joh uva chulai. Hoilai a, van lutna ding pa jong hilou, akho chu van e ti hi muchen, hechen ho. Ama chu ama ahing hilou, khel Christa thia. Hichu chu, kei vannoi ding Christa khetbeh, Christa chu ka vannoi khetbeh man ta, kathi tan, ama vang tun kathin. Kathi tai, ati a, kahing kit tai, kahing e. Tua kahin pa khel a, kakhel a chu, kei michonse khel a kikhetdoh pa Christa chu. Kei michonse akheldoh chu, akheldoh pa a chu. Ama hi ache ahing in. Kei hitalouvin ama. Ati a la vanlutna ding lang pa chu laiya akheldoh a, hinna lekhabu a pan. Mihem a ipi mihem kahi masangin Pakai Jesun athisan lon ding itlou helin eilhan, tina pa chun khun lhagao huhhingna, tonsotna, thokitna hinna eina peh uva. Hiche thutah chu nu oi sunga i kijil masang uva kona, hiche chu huhhing ihinau. Hilai dinmun chu, hiche chu ipen, ihung pen, nu oi a pen, kum 100 lhing jong kium lou. Ahilou le kum 50, kum 10, kum 30 ho mi hon hiche thutah thu hi asei ding, kisonpi ding chu ipi ham ti hi. Mihem a lhoh a sei thei hilou. Hetna jong sei thei hilou. Hiche laitah pa chu, hiche thu chu, lhagao tonsot, Pathen thilgon pa chu. Hiche chu Lhagao Theng in aphondoh lou chun, mihing lhoh a hetdoh thei, lunga jong hetdoh thei hitalou khat pa chu. Hiche chu alhachate manga, hiche chu alhachate manga. Hilai a, hoilai a um ham ti, vanlutna dinga jong olmona nei talou. Chonset lama dinga jong, ahilou le, ga kichonse kit inte ti pa jong hideh lou. Chonset laitah uva. Ajon peh lai, ajon got peh lai, kigot lai pa ti la ajon peh laitah. Ijon got lou, ineh ding got, idon got kou lou. Isei sei idam ding got, di kigot kon hilou. Hiche laitah chu eihuhhing uva. Tunia i um bang banga thu ngailha ding, na um bang bang le katin bang banga tua ngailha bang banga chu eihuhhing uva. Loupina Pathen chang na. Chonsetna china hinkho hi, hiche hinkho chu. Ivena ahile thil neocha akile ta. Ipi thil neocha. Achonset kingaidam asuhkhel kichulna mi nunnom ho chu. Chulaiya Hosea le David khanglang ana seina pa, Christa hunga ama hinkhoa, huhhingna na hi atoh a. Huhhingna na atoh a. Ijeh a kisonna pa jong chu ami huhhing jou lou na. Kaphatbolna pa jong eihuhhing jou lou, athisan umlou. Chih miching pa jong chun achihna chu thisan so umlou, thisan aso lou. Mithem pa jong athemna chu thisan Jesu, thisan jeh a pa lung oina ahi a chu. Hichu themna chun pa lung asop vang, asop theng thei lou. Mi nel them pa jong chun pa lung asop vang thei lou. Na, ipi athem ve. Hia chu, mi chonpha jong, athisan so lou chu, pa lung asop bang thei lou. Na chonset u sandup jeh jong, bu bon bana kabansah ding ati pa hi. Hia chu lai dinmun pa hi. O, chu. Thisan so lou, lung oi lou Pathen. Hiche hinkho um pa. Hiche chu, so, mi loi khat loi, miching ho chu eiti loi tabang, miching kidou lou. Kei chu tabang chu hilou, chu Pathen thu jong lou, kidouna hilou vin. Ijeh a isei da o, hiche Bible a ana kijeng jong, sepai lamkai lentah ahi a pha a. Athu a damgo a, anei ago a damgo a. Ahilou ahile ipi ham, a officer hina pa chu dam ago a. Ahilou le chulai a, iti ati vang a. Atuidung jong chu deilhenna ban, adeilhenna suhdam deh lou na. Mi chihna le themna le hetna in, hing het, mi hing het hi. Hiche apailhah a. Christa hetna, hetna thah, Christa hetna thah. Chonphatna, Christa chonphatna jeh chu, ipi ham, eibe peh uva. Ihoilou lai, ihoilou jeh chu. Ju nadu behseh a, kadu behseh a. Ju don theilou khat hi eihukhum a. Christa chonphatna. Nahan han na, naphun naphun a, nalung a-oilou jeh a chu. Ahoimo laitah, nakideilou laitah chu. Pa Pathen in aneisun chapa eipeh uva. Ahoilou laitah pa hi eihukhum uva. Hallelujah. Idihlou le, ikitah louna laitah, idih le, idihlou na laitah pa hi. Hiche jeh a hi aman eihukhum uva. Tuni van lutna ding le Pathen anga, Pathen anga hi, ama hi, i sung kisonpi ding hilouvin. I kisonpi diu joh a, i lhagao va hi. Pathen lhagao Holy Spirit chenchil nom a. Avantil in ei som uva. Tahsa thithei pa jong lhagao in. Lhagao va ahin tah jeh a. Loupina Pathen chang ne. Chulai tah pa hi. Pathen i sonna pa, mihem in Pathen asonna pa, ka sonna ji pa chu. Pakai, gundunga, army ho, 18 tan lai, phat khat lai, 18 tan lai va hin khu, kam lai, Pakai. Hilai a tu a, chulai a hi, chulai hi, nei hu hi nga hile, na kin na ka toh ding hi, ka ti a, gundat nga, kin nga toh ding a chu, ka ga pat thep ma. Hiche chu ka ga tao chu, song len tah khat ka la, alanga ka je, alang khat, langa song tah ka je a, ka chi le, tah a chu. Ka gal kai a. Ka gal kai, hiche hi tui gal ka gal kai a ahile. Ka eng si a se, hiche lai ei kap ding, ei that ding ho joh chu khut koi a ka mu joh a na. Thi ding kona Pathen, thi ding kona eipui galkai dinga Pathen kisong kiti chu na. Iya thim ve. Akisong a Pakai. Mi kihouna kahet khat. Koi ha, koi kho hitam. Khoi la a che uva ahile thingkhoi hai phem. Ahang tan dan ahi ti. Aga la thei lou phat uve chun. Hilai a chu chairman, deacon khat na, ete koi ham ti a um a. Hung, aga kihung ti, ati. Khoi la sese chu ading khom in Pakai. Na thabu ka be, akisong Pakai kisong. Khoi a, ahang behseh lungset tah in Pakai. Nang a hin ka kisong tauve. Pakai Jesu in ka tauve. Ati. Pakai akisong lha tauve ati na. Amaho Pakai akisong lha vang a chu. Akhoi vang chu. Alunggel chu ana lha dih poi ati. Aga nailut kit uva angai ngai ana hang cheh abang e ati ati. Mihem in Pathen ason chu na. I hethem lam. Mihem in Pathen ason chu. Eima a dinga na tu kuli tabang a hi Pathen kisong a. Kei lamkaina ahi. Nangho vang kahe. Kathi ding ko Pakai. Eihuhdoh na, meichang a kon, melma kon, eihuhdoh na, eihuhdoh na. Ka kisonpi, mi sudam thei hi chu na. Mi sudam thei ta. Ka lhagao ma tha ding, ma lhagao, sagao, i nei bon ke ngap lou na. Na. Ka helou jeng. Meichang a kathi louna ding popo chu ahile ti. Lhagao um a umlou ham ti kihe ding ngap lou. Ama vang. Christa jal a, ya, Paul in aphat uva peng ati banga. Tu phat Pakai hung ding kon cha hung pui ding ka. Houbung, insung mi thu ngailha jouse, ngailha lou jouse, chitin namtin tahsan chate, huhhing dinga alhandoh ho. Ya, alhandoh masa ho hi lah ahi. Hiche ho lah a jong kapan thei hi kavet teng ahile. Chuchu ipi ham ulung olmo ding chu. Chu kangaito le. Sopi nang jong chulai ahi. Nang, kei kison banga. Vannoiya. Hiche ama lhagao, ama, hiche thutah tahsanna, tahsan louva. Keima mihem tahsa, thi, kap kha lou dinga, thala lou dinga, Pathen a kakison pa chun, hiche chun ima sodoh lou. Tunia ama joh hi kisonpi ding joh a. Aneisun chapa eipeh uva. Chapan ama sunga um thutah lhagao chu eipeh uva. Thokitna hinna ama tahsa van tahsa lhagao uva kaitho uva uma. Hilai hi sopiten, hilai namun pa hi. Hilai napenthahna mun u, Pa Pathen nahuhhingna mun hi. Hilai hi kicheh tah hi, natuhdoh na, thina chan geiya natuhdoh na, chulai dinmun hi chu, chu kisonna hi, hiche kisonna nasei chu. Gentheina ipi hung lhung intin. Natna satna um intin, in mei kah thoh intin, gal ija intin, natna satna ipi hi hung lhung ta jongle. Ajeh chu, hiche chu vannoi in asuhkhah theilou kisonpi ding. Hallelujah. I lhagao Pathen lhagao chengchil a. Eipeh tonsot hinna inei uva, inei chung uva aman eiven kit uva, avantil a eisom uva. Tunia hi akisong a Pakai kisong hen tia. Koiman achihna hi song thei talou, kachihna song thei talou. Ka hetna jong song thei lou, ka phatna le ka chonphatna hi song thei talou. Hiche ka chonphatna pa kiti pa chu, melma pa chonphat chu. Satan chonphat kiti hinkho chu. Jong chu mi lou va lut lou, jong a lut lou, jong a neh, jong a neh lou, jong. Ahin khosunga Pathen Lhagao Holy Spirit in Christian kum ijat hin hihen lang Lhagao Theng Holy Spirit akhoi kha lou Christian kiti chu. Min jih Christian. Ka um, ka um, ka um Christian kati ho chu na. Kana bolsa chu chu. Chi chu kasei, mi kahou, mi kahou na. Ajeh chu ka um, ka um ati a chu, nilai jana min kikou lou chu na. Hello. Kigin nia hung kikou lou. Sunday school a ka um, ka um ti hiche lai a ho. Ki tamtah in teni langa kikou kit lou kikhai hei hoi kati na pa chu. Hinla tunia, akisong a chu Pakai kisong ham. Lhacha Paul ti pen pa jong ba kisong ham. Akisong jeh a hilou. Koi le kei eihetchen pa bou chu kisong ham. Akisong na diu Pathen hetchen louva kisong pa chu nikhat chu, achung thu chu themmo kachan ding ti thotho. Mi ama dinmun le afelna hetna ho, hiche ho chu kisong da hen. Ama lama kitan, ama lama kitahsan da hen. Akisong a chu ama, kei eihetchen pa bou chu kisong hen. Koi ham ama hetchen, eihon vang, Pakai ihetchet nau chu. Holy Spirit Lhagao Theng a kona hi, tonsot a Pathen thilgon a. O mihem masang thu kum sang sang le, leiset kisem masang thil thu chu. Tulai a, Pathen chaten, thokit chaten. O, mitha. Huhhing chang masa loi dinga lhendoh mite chun, iti kihet u ham. Helper kithopi Lhagao Theng Pathen jal a ihet uva, hallelujah. Achesa ihet uva, houlhung ding jong ihet uva. Tunia ilui gam lhun ding pau, kinepna gam ilhun diu jong chu ihet chet phat uva. Keiho a Pathen vana Pathen um chom talouvin. Pathen chenna houin theng in theng ihiu ti ikihet chet phat uva. Ikimu chet phat uva. Melmapa Satan in, melmapa Satan in nachonset eiti peh uva. Idihlouna ho, masang um chonna dihlouna jouse chu eimusah uva. Lhagao Theng in, hiche jouse chu, thisan in, thisan in Pa lung kisop tai, Pa lung a-oi tai, eiti peh phat uva. Ama hi kisonpi lou theilou muna. Itobang hung lhung a nasuhna ding jan in nang. Apha hung lhun a, ase hung lhun a, natna hung san a, haosatna hung a, nang gentheina hung a, seisetna le damna douna itobang hung hen nang hijongle. Ikisonpi diuva ama. Vana Pathen um chan um keu talouva nasunga kasunga ama chen ta ja. Hallelujah. Isona, isona acheng hilouva, son louva chen da hilouva. Ama joh hi, melmapa Satan in, thi nina gam a pui khante, kachate hi, kanaote hi, kasopite hi ati a. Kasopite chu i Pakai Jesu Christa. Jachat louva kasopite. Hiche joh jeh pa hi aman, alhagao, ilhagao aven na. Ilhagao ven pia. Eipeu tonsot hina chu, hichu eivenpi uva Lhagao Theng eichenpi uva tahsa thi teng Lhagao va insa vantil a, eiven uva, hallelujah. Tunia Pathen chaten hiche ama hi kisonpi lou theilou muna hi ei um uva. Aloupina Pathen chang hen. Akisong a Pakai kisong hen. Eihon Pathen ikisonpi nau chu, gentheina hahsatna le, tijat lungdonna le, kisumil nopsahna, kisumil pa joh chu. Ama joh chu isung uva um a. Isung uva um pa, ama Pa Pathen asun, aneisun chapa chu isung uva cheng pa tonsot hina eipeu uva ama. Lhagao tonsot hina chu eipeu uva, hallelujah. Pentecost aneipi aman chenchilna nei a Pathen in. Pathen, nang le kei kisonpina, mihem in kisonpina, thulhung lai lui le kisong ana ti lai pa chu. I kisonna pa panna bei a mangthah ji le, i ban hung ngoi le ji pa joh chu. Vana i Pau Pathen in eisun chapa eipeh uva. I sung uva ama tonsot hinna i nei. I nei phat u, i nei tonsot hinna man apeh a chohdoh pa. I Pakai u man apeh a chohdoh, tonsot hinna eipeh pa. Hiche a phuna Lhagao Theng eipeh kit uva. Avantil hi eisom uva. Tuni Pa Pathen mitmu a joh chu akisonpi. Hallelujah! Hallelujah! Pa Pathen kisonpi chate chu. Ipi ham? Nang kakison, i kakisonpi ham? Kadihlou, kathenglou, kahanset, kaphun, kaleiset tahsa ngaichatna pa hi. Hiche hi iti, hiche iti ama kisonpi kakai dau ti hilou. Ama kisonpi, aneisun chapa chu. Nasunga, napeh tonsot hinna Calvary Cross eti som chu napeh pa, Lhagao tonsot hinna chu nanei a. Hiche chu natahsan na. Hiche chu aman, Satan khoi khan ta ti kit na. Eden a setna banga chu setna lou dinga chu. Aman achenchil a. Chuchu pa na vel a kisonpi. Loupina Pathen chang hen lang. Pa Pathen mitmu a chu hung chonse khante, hin bol kha kit tante ti. Hiai Pathen chaten, kichonse khante, kilhu khante ti hi, i kichat u hilou, i lhu nauva kona aman hung kaitho uva. Kithi khante ti lou, i thi nauva kona aman hung kaitho uva. Vana laltouna eikoppi uva. Loupina Pathen chang hen lang. Akisong a Pakai kisong hen. Thuchaina chu Pathen, hingjing Pathen, Pathen ho, Pathen, Pakai, Pakai. Pakai Pathen, kisonpi chate. Kisonpi chate. Ju hin nakin inte, hung jong kha kit in, ju hin sei kha kit intin. Mi hin dem kha intin, mi thilu hin gu kha kit intin, ijou le, adon lou lou in hiti chun, hung kha inti pa hi, Pa Pathen in eison lal lou dan u chu. Loupina Pathen chang hen lang. Loupina Pathen chang hen lang. Eihet them u mam sopite ho. Nang chu ken hiche, nang le kei chun ken van gam jong hilouvin, meidil a lampi jong teh tange kati na pa chu hilou joh in. A lampi teh mala a chu. Hinna lekhabu a min eijih lut peh a. Pathen mit tahsan. Pathen mi son. Tua eison mama a. Thungai lou jousen nason chu. Nason chu. Akisonpi khat nasunga aum tah jeh a chu. Thina chan geiya lung-oi. Thina chan geiya Pa thu ngaiya. Olmo lou. Ka Pa chu khoni chon mang in ti chu. Athoh nom lou, athi nom lou, ahelou joh in. Pa loupina, Pa loupina lou a chu, koiman chapan, Pa loupina pe lou a. Akisong Pakai kisong Pa sonna lou a chu. Vannoi a jo lou ding chu galsat ahi. Tunia eihon chu gal ijo diu hile Jesu galsat. Jesun ajosa gal pa hi. Jona tumkao choiya o Salem thah mukal. Hei ahi. Aman akisonpi. Pa Pathen kisonpi chate hi. Namu thei talou hinkho. Thina a kon hinna Pathen Pakai min. Gam keh len dinga nason ta hila. Chuchu hin bol kha kit inte ta son lal lou dan chu. Loupina Pathen chang hen. Kei jong eison lal lou dan chu. Kakisonpi dinga neison a ipi pa chun. Ka Pa neikisonpi a, na Pa nakisonpi a, i Pa neikisonpi chu la. Loupina Pathen chang hen. Lhagao gam a hi em. Agana ganga phut phut a kipilhin thei lou chu. Hiche sopite ho nahet uva. O, khat chu. Pu phut a pilhinna gam in khu khat jong thou va khat chu. O, o la lhagao pilhinna gam hi. Nitin semthah jing na ni. Voh keh suhset. Ti hi aum ma hiche chu. Pathen phat phat peu jo jong chu. Alampi pi jo jong chun. Lunggil a houna jong chun isei tauve. Hia tuni lha phat na i thupi chu. Eiho thupi hilouvin, Pa Pathen in i thupiu chu. Mihem in Pathen kisonpi ding talouva. Kisonpi theilou, mihem sunga aman, aneisun chapa apia, a Lhagao Theng eipeh kit a, avantil a eisomnau pa hi, ama kisonpi hinau. Lung olmo louvin sopi, ka inkote, na umna mun cheh, na umna jona Pathen kisunpi mi nahi. Bazar nache le ijou le ti hih in. Pathen mi sun chu. Amavang, paona in Kuki pao chamtuh in, chanu ginchat ajol gei ti chu. Hiche chu kigingmo lou joh in. Pathen akisun, Pa Pathen in akisunpi, aneisun chapa a, hinkho thah, chalam thu goulou sa, min thah, lim thah, mi thah a, eitundoh tauva, eihin thah tauva le, kisung lel louvin, akisung a Pakai kisung hen, Pakai mi kisunpi nahi ti hi, sepai hat, sepai chu apansah pa, agalsatna chu aji acha in lang agel poi. Apansah pa, sepai jalamkai captain pa lunglhaina jong chu, joh chu abol chu e. Tunia Pathen lunglhaina ding joh chu ibol diu hi, ibol tho lang pau chu, Pathen lunglhaina cha ngailutna gacham louvin. Tina pa hi, ilung uva thu asei a, ibol pau hi, ama toh kitimat hi a, ama toh kina athusei a, athu a, ilhagao a thu asei ta. Masanga chu ibol diu, itoh diu dan thu ahin lai uva chu. Tua chu lang pa chu ilhagao joh uva. Ilhagao uva, alhagao joh in thu asei a. Chuchu asei pa hin, eikisonpi uva. Loupina Pathen chang hen. Hilai hinkho hi. O, mun tina ngai thu ngailha lou jousen hiche thu hi. Achah a che dan chu. Thu ngai koi lang ding hilouvin. Nang chu mi phalou, mi thenglou chu Pathen kisunpi lang hilou. Sung joh a chu akisonpi, aneisun chapa, pedoh pa, pa lunga achapa chengpa, tonsot hinna inei, aneisun, tonsot hinna a eipeh pau, tonsot hinna inei tah jeh na pau ahi. Pathen mi sun. Chate ihiuve. Hia chu, ikison nau chu, eiho mihem lang talouvin. Kisonpi khat, isung uva Pakai Lhagao pa, Pathen achen tah jeh chu. Hilai a hi, ikison tauve. Chuchu lai chu, athu Pathen isimdoh ho, athunei pa, Pakai eiphondoh ho hi, tule tonsot in, athah in vang phatthei eiboh peh tau. Hallelujah. Amen. Ka Pa, kakipah e. Mihem kahi masanga thisan lon ding itlou hena, nangman nei lhatdoh. Hetlou laiya nangma mi het kahiuva. Kachonset lai jeh uva vang chonset aneilou Christa a hinkho thah. Kachonset nenu le kaphatlou behseh jeh uva. Michonpha Christa nanei sun napeh a. Aman eimalkho uva. Keiho chonset hi aman athichil peh a. Ama hinkho thah. Kitahna, kitihna, phatna, nunnemna cho jouse aman eikhukhum uva. Hallelujah, amen. Hallelujah, amen. Kavanlutna diu le, kaphatbolna le, kahetna, kachihna, kathemna, kakisonna jouse hi tonsot gam nang kom lut theilouna ahi jeh a, nang, naneisun chapa a chu, ka Pakai hung kit na chu aman apoh kit na akhetpeh a. Thisan sosa geiya nang lung asom a. Ama tonsot hinna eipeh uva. Hallelujah, amen. Ama chu ni thumna, van tahsa lhagao le kaithou a, keiho lhagao le kaithou uva. Na malsomna loupi kidang tah nangma. Hiche thutah katahsan jal uva. Tunia, hallelujah, amen. Nangma kisonpi kahiuva. Kisonpi lou theilou muna dinga kasong uva. O Lhagao Theng van khun u nem, nangma nachen tah jeh. Thungai lhai te lungsung lhagao va nang hiche muchi athah, athah in nang phulut pe ding. Kasah in. Akisonna diu nang napeh joh a. Nangma kisonpi cha a nangma nahin thah kit na ho. Hiche kisonpi lou theilou muna hinkho neipeh na ho hi. Thungai lhai jouse in Pakai. Natna a thi ding kona kingaito um am? Pakai kisonpi nahi. Damdoh lou dinga kigona um am? Insung hi nomdoh taponte natina khat um am? Pakai kisonpi nahi ti chu. Hangin hangin ka inkote sopi, Sopi. Chanu jeh a lunggim nahi, chapa jeh a lunggim nahi ham? Natna jeh a lunggim nahi ham? Lunggel, thinglup a, cha le nao vop, jinu jipa koi, natna jalkhun a um nahi ham? Thungai la jouse. O kakhangdon chanpi, nungah nu, gollhangpa, boinu, boipa, kanu, kapa. Pakai kisonpi nahi. Pakai kisonpi nahi. Lunglhai hih in. Lunglhai hih in. Inam pao cha um. Chanu ginchat ajol gai in. Vannoi thu hi bou chi hi. Pakai kisonpi nahi ti hi. Hanin. Khut ngoi dom sangin. Khup ngoi ding jangin. Lunglhasam, lunghan in, lunghan in. Akisong a Pakai kisong in. Pakai mi kisonpi nahi. Nasunga chengpa kisonpi. Ama hi ati in achonse ngaipoi. Chonse jong hi ahekha ngaipoi. Hiche chu nang hinkho hi. Amu tah jeh, Christa nangma hinkho hi. Amu tah jeh hiche. Hiche hetchen phat uva, Pakai Pathen mi kisonpi. Hiche kisonpi lou theilou mun uva. Ama hi sung uva um tah jeh. Hinna lekhabu a min jihlhuna um tah jeh. Lung olmo hih in, lung olmo hih in. Thungaina lama jong vel ngai, vel ngai, vel ngai kit in. Malsomna, na thah thah, na don thah cheh, na don thah cheh, na don thah kit ding, na don thah jing jing jong. Hallelujah, amen. Ka Pa, ka Pathen, na min theng ka thangvah, na kong kipa thu. Thungai la jou jouse, ahinkho a damna hi selna, nangma lungnopna, olna, nangma a insung jeng a jong hin. Ka Pa, Zakaia insunga na galut. Tuni hiche insunga hin huhhingna, kipana thupha hung tai nati chu. Huhhingna chamkim, kipana thupha hi. A in mun tin ama mimal chu nangma. Na vailhunna na lhun jing ta, lungsung uva nangma. A lhagao uva nang lhun jing ta, ka kipah na min ka thang. Phat chai thei a ni khulopi nangma min kipa thu sin. Chengai thu ki ka Pakai Jesu Christa min kipa thu ka phong. Hallelujah. Amen.